Kochani, witam Was po raz piąty w piwnicach Midasa. Cieszę się bardzo serdecznie, że znowu jesteśmy w takim pełnym gronie. Dziękuję stałym bywalcom serdecznie za to, że przychodzą i są cały czas ze mną. I dziękuję wszystkim tym, którzy chcą przychodzić i zobaczyć, co tutaj się dzieje. Także serdecznie witam wszystkich nowych gości, a szczególnie dzisiaj chciałabym przywitać gości Andrzeja Curyło, którzy przyjechali aż z Warszawy, Tarnowa, z Wadowic. Witamy Was bardzo serdecznie. Jest nam niezmiernie miło. I oczywiście witam serdecznie cały zespół muzyczny, który dzisiaj do nas zagościł i całą obsługę, która zawsze mnie wspiera. Powiem krótko. Dzisiaj jesteśmy sami. Przesyłamy pozdrowienia dla Dorotki i Maćka Maców. Mam nadzieję, że Zuzia wytrwa z nami do końca spokojnie. I zamiast przemawiać, zacznę króciutko wierszem. Jako jedyna kobieta dzisiaj pozwolę sobie przeczytać. Wyuczono papugę wyrazów o sztuce. Przyznać trzeba, że łatwość miała w tej nauce. Więc gdy wyraz secesja wymawiać pojęła, witała tym wyrazem wszystkie nowe dzieła. Więc styl mój krzeseł z lekarskiego domu nazwała secesyjny. Płynnie i bez sromu. Czekać trzeba cierpliwie, aż po pewnym czasie nowe frazes papudze w pamięci wbić znów da się. Jakkolwiek rzecz ta kształtu sztuki nie odmieni, frazes jednak wystarczy, by myśl diabli wzięli. Króciutki wiersz Stanisława Wyspiańskiego z marca 1905 roku to taka dedykacja dla Zuzi, żeby dała nam dzisiaj w spokoju słuchać wierszy, a ona kołysała się w rytm muzyki. Proszę Państwa, dzisiaj mamy słowa złotem szeptane w piwnicach Midasa, czyli satyryczne słodkości z nutą pikanterii. Już zdecydowanie lepiej. Alicja, trzymaj mnie mocno, Andrzej Ozga. Trzymaj mnie mocno za rękę, Alicjo. Biegnijmy w lustra toń szklistą, przejrzystą, pomiędzy ramy lustrzane, na drugą stronę w nieznane, razem naprzeciw lustrzanym odbłyskom. Podaj mi rękę. Zostawmy za nami ten świat pozorny, nasz świat zwierciadlany. Biegnijmy tam, gdzie jest życie, bo my to tylko odbicie, jakiś niestały, nietrwały byt szklany. To już nie zdarzy się, tu już nie zdarzy się nic. Tam wiele może się zdarzyć. Jest jakaś szansa w tym, żeby jeszcze się odbić i przebić, trzeba się tylko odważyć. Tylko w tej drodze przez lustra szkło cienkie, utrzymaj mnie mocno, Alicjo, za rękę. By z ciepła dwojga tych dłoni nie stracić nic, nie uronić choćby uczucia drobiny maleńkiej. Przecież mnie znasz, przecież wiesz, nie musisz lękać się o nic. W tym starym, przetartym swetrze przeniosę to, co najlepsze, na drugi brzeg szklanej toni. I choć się jawi nam przyszłość, ta bliska, cała w lustrzanych, bolesnych odpryskach, zdołamy przejść przez to wszystko. Tylko bądź przy mnie, wciąż blisko. Trzymaj mnie mocno za rękę, Alicjo. Dziękuję. Ósma cztery jakaś płyta, ósma dziewięć ktoś coś czyta. To nieważne, najważniejsza dziś jest ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś popląta. Ale jedno wiem. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szewa akonto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli.
umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś. Jak ten czas powoli leci, pierwsza, druga, w pół do trzeciej, do dziewiątej jeszcze tyle, tyle godzin. Gdyby zrobić jakieś czary, ponapędzać te zegary, by dziewiąta była już. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa akonto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie mama i nas rozdzieli. I umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś. Tak jak dziś. Proszę Państwa, wielkie brawa po raz pierwszy w piwnicach Witasa Wojciech Motyka. Mam nadzieję, że nie ostatni. Balladę o Imogenie Macieja Zębatego przedstawi Piotr Rędźniak. Zaraz już zacznę. Zacznę już za chwilę. Straszną balladę o pewnej dziewczynie, która niestety już od urodzenia nosiła dźwięczne imię Imogena. Zawsze chodziła ubrana na biało. Cała na biało. Nic nie wystawało. Poza tym trzeba dodać, że panienka fizycznie była nieźle rozwinięta. Dokładnie nie wiem, tak bez centymetra. Miała w ramionach gdzieś 1,5 metra. Wzrostu 0,5 metra. Duże, czarne oczy i bardzo długi, cieniutki warkoczek. Każdy jej schodził z drogi i to szybko. Ona duszyczkę miała romantyczną, ale tej cechy nikt jej nie dostrzegał, nad czym bolała nieraz Imogena. I tak to trwało, aż wreszcie się stało. W końcu się biedne dziewczę zakochało. On był łajdak, starszy mężczyzna, przy tym żonaty i w dodatku Ignac. Bardzo brutalnie oprzedł się z dziewczęciem. Zaraz jak tylko spojrzał, co się święci. I nawet powiedział jej ten straszny człowiek: ja, Imogeno, niestety nie mogę. Z tego wszystkiego jeszcze bardziej zbrzydła. Przeżyć nie mogła, że ją Ignac wygnał. Odtąd wyłącznie już o zemście marzy i bardzo często patrzy w kalendarzyk. Pod koniec stycznia, po krótkiej modlitwie, na ostrym pasku wyostrzyła brzytwę. Ucięła sobie sama własną głowę. Żaden by tego nie zrobił, fachowiec. W pobliskim sklepie wyprosiła skrzynkę, włożyła głowę, zrobiła przesyłkę na pocztę główną. Ledwo to zaniosła. Potem umarła, ale paczka poszła. Doszła. Ze sznurkiem szarpie się Ignacy. Wreszcie otworzył, stanął tak i patrzy. Nie spodziewałem się, że ta dziewczyna będzie pamiętać o mych imieninach. W kawiarence na rąk
męczące ręki. Kolonkowy rzuca szal, rzeka śpiewa pod mostami, tańczy krzywy cień latarni. Porozwarte drzwi świat ociera czarny koc. Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Wiatr się zerwał w zaułkach, trąca drzewa jak struny. Czy to śpiewa Orfeo, czy to drzewa tak szumią? Na wystawę w Drogerii czarny kot cicho wraca, zanim kogut zapieje. Musi wtopić się w zapach. Rzeka szemrze pod mostem. Czy ulicami wiatr kołuje jak pijany i rozwiesza na gałęziach z pajęczyny tkany szal? Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Niezawodna Magdalena Kawa i Eurydyki. Andrzej Waligórski, ach, to była historia. Ach, to była historia bardzo drobnomieszczańska. Schemat przez recenzentów filmowych tępiony. Mąż wrócił o dzień wcześniej, niż miał wrócić z Gdańska i zaskoczył kochanka w objęciach swej żony. Ach, to była historia niesmaczna nad wyraz. Żona jęła natychmiast spazmować i szlochać. Ten nieszczęsny kochanek z łóżka prędko wyłazi, a wyglądał, że tylko wziąć się i odkochać. Ach, to była historia plugawa i brzydka. W opierniczce przy łóżku fajczył się papieros. Ten facet dostał drgawek w fuderlawych łydkach, zaś mąż stwierdził naocznie, że to nie był heros. Przez sekundę w milczeniu spoglądali obaj, a mąż myślał: ej, gdybym miał spluwę i kulę. A tamten facet myślał: moja garderoba. I ukradkiem, ogródkiem sięgał po koszulę. Ach, to była historia na pozór codzienna. Takich zdarzeń wokoło
zdarza się obfitość. Lecz nagle się zrobiła od innych odmienna, bo mąż, choć sam się dziwił, ją odczuwać litość. Ach, to była historia niezupełnie wredna. Tuż na twarzy tej żony rozmazał się z pudrem, to ten mąż się rozczulił i pomyślał, biedna, skąd ona wytrzasnęła takiego łachudrę? Ach, to była historia ciekawa i nowa. Mąż podał temu panu jego nędzne getry, podszedł do tej nieszczęsnej, dłonie ucałował, wskazał gościa oczami i spytał, elektryk? Ach, to była historia z cholernym fasonem. Facet zaczął się tyłem cofać drzwi otwarte, lecz gdy chciał je przekroczyć z niepewnym ukłonem, o próg potknął się, wrzasnął i zleciał na parter. Ach, to była historia najwyższej jakości. Gdy gość spadał, swą odzież pogubiwszy w locie, mąż schylił twarz, by ukryć uczucie radości. Żona zaś usta drgnęły w bezmyślnym chichocie. Ach, to była historia i z jaką puentą. Kochanek cicho jęcząc po upadku wstawał, spojrzał w górę i ujrzał, że już drzwi zamknięto. To właśnie mąż je zamknął i umarł na zawał. I heard he sung a good song, and I heard he had a style, and so I came to see him, to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, just drumming my pain with his fingers, singing my life with his words. Wieczór Państwu, przede wszystkim, w każdym kącie. Zostałem przedstawiony, miałem powiedzieć, że jestem osobą cichą, skromną i nieznaną, ale mi się trochę nie udało. Skąd się tu wziąłem? No musiała być jakaś przyczyna. Nawet dwie. Dwie Urszule. U
Morsa to jest niedźwiedź, dzica, czyli Urszula. I są to dwie takie Urszule, które nawet w zimie nie śpią. Są aktywne cały rok. Jedna to jest nawet taka, no co z niedźwiedziem niewiele ma wspólnego, bo na wiosnę ma wylinkę. To ta bliższa mojemu sercu. Tą Urszulę, która tu wszystko prowadzi, znam gdzieś od 2 lat, ale poznałem ją dzięki tej pierwszej, którą poznałem przez przypadek. A przypadek był taki, pewien grudniowy wieczór wracałem z cichego kącika w Krakowie na miasteczko. Przed nami z kolegą. Przed nami szła taka mocno stąpająca dziewczyna z włosami do kolan. Naprawdę, tak było. I niosła torbę. Wiadomo, jak się z domu wraca, to przeważnie się ciężką torbę niesie. Tym bardziej, jak się studiuje. Więc kolega, a on był bardzo wyrywny. On w czasie studiów wyrywał wszystko oprócz wiewiórek, bo mu na drzewa uciekały. Więc mi mówi tak, Andrzej. Zresztą mówił mi mały, bo taką miałem ksykę. Weź mi torbę. Mówię, no to wezmę ci. No i szedłem z tymi 2 torbami, a on podszedł do tej osobniczki z długim włosem i mówi, że jej torbę poniesie. No i przez niesienie 2 toreb noszę do dziś brzemię, ale nie narzekam. Jestem szczęśliwy, bo do dziś mam takiego życiowego suflera, który nie dość, że mi mówi, co mam mówić, to jeszcze mówi, co mam robić. Może na tym poprzestanę, bo... Ula, zabierz mu mikrofon. Bo czas się dłuży, a mam ograniczony, a czas się dłuży, ale wolałbym, żeby mi, to znaczy może i dobrze, że czas się dłuży, ale gdyby mi się pewna część ciała tak wydłużała, to by mi nogi spętała. Teraz do Uli, droga Ulu, jeśli się nie zmieszczę w czasie, nie mów do mnie tyku, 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 a się zająkałem. Teraz to był taki monolog, teraz to nazywają stand-upper. Ja przejdę teraz na wersję sit-downera. Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Widzę, że muszę dodatkowym światłem, mimo że błyszczę, ale to jednak mało. Piwnica robi swoje. A jeszcze dzisiaj świeci takim wspaniałym blaskiem, że tu Państwa jest. I mam ogromną przyjemność przedstawić dzisiaj Państwu takie moje małe fraszki. Tu kolega mówił o tych torbach, tak
szukałem, chyba tu mam jakąś flaszkę, tą flaszkę, o, flaszkę też mam też. Flaszkę o tych torbach. Mężowska rola. Żona przy zakupach dobrą rolą go obdarza. Ma jej pełną wdzięczność za pracę tragarza. Dystans. Długodystansowiec z biegalina ma pecha chłopczyna, bo jego dziewczyna na dystans go trzyma. Zacinanie. Kiedy chłopu kopa mija, to zacina się fuzyja i zaczyna się ambaras, bo ktoś musi strzelać za nas. Zły dzień. Pewna kochliwa żona była bardzo wzburzona na męża swojego, że jest on do niczego. Ale mąż się nie zraża, bo co sobie ona wyobraża? Wszak każdy może mieć zeń, lepszy lub gorszy dzień. Przewrotność. Pewna niebylecka dama niebyle co dostać chciała. Los przewrotny był od co i ma męża byle co. Na Ewę. Jak wiele przypowieści brzmi, Adam otworzył jej rajskie drzwi, a Ewa poszła do drzewa. No i kto by się spodziewał, że była nie rada? Wolała większego gada. Profity. Natura miała dobry gust, nadała Mani duży biust. Niebywała rzecz się stała, ona to wykorzystała. Zatrudniła się w agencji, by sprostać męskiej potencji. I to jest mariaż znakomity. Każdy ma swoje profity. Zmiana nastroju. Przed żaniaczką piął z zachwytu, a teraz dość ma tego dobrobytu. Dziękuję. Śpiewa świerszczyk, pewnie pięknie o miłości. Kurna, jak mnie bolą kości. Dobry wieczór Państwu. Przygotowałem dzisiaj program, który nazywa się 50 plus misz masz. Czyli pod hasłem każdy ma swoje 5 minut, a właściwie każdy ma swoje 3 razy po 5 minut. Część pierwsza jest radosna, mam nadzieję. O mnie. Ktoś powiedział, że mnie smutas. No bo ze mnie taki, że wystarczy jedno słowo, a już głupio myślę głową. Nawet ludzka przyzna glizda, no że ze mnie taka faktów mych interpretacja, tylko moja jest też racja. Serce z głowy zrobi trupa, no bo ze mnie taka bo mój problem jest w całości przetrawiony w samotności. Choć nie obcy, lecz czy swój, jestem przecież stary i dlatego z nadziejami, że nagrodzicie mnie brawami. Paradoksalnie bez okularów widzę lepiej. Jako człowiek doświadczony życiowo stworzyłem kącik porad internetowych. Masz problem? Napisz do mnie. AAG
onetpolska.pl. Pani Mariola. To powtórzymy jeszcze raz. Jako człowiek doświadczony życiowo stworzyłem kącik porad internetowych. Masz problem? Napisz do mnie. aag@onetpolska.pl. Odwrotna poczta doktora G. Drogi doktorze G, mieszkamy we trzy. Szalone dziewczyny na stacji. Wszystkie pracujemy w portugalskiej sieci handlowej. Oczywiście nie możemy podać jej nazwy. Pracujemy na zmiany, ale ogólnie oprócz czasu dla siebie nie mamy go na nic innego. Na przykład na randki z chłopakami. Wszędzie razem. W pracy, w kuchni, w łóżku i pod prysznicem. Zaznaczamy, że stacja ma tylko jeden pokój. Najgorsze jest to, że wcale nam się to nie znudziło. Wprost przeciwnie, coraz bardziej nam się to podoba. Co o tym sądzisz, doktorze G? Drogie dziewczyny, jeśli się wam podoba, to znaczy, że tak trzymać. Napiszcie do mnie odwrotną pocztą za kilka miesięcy o swoich coraz to bardziej nowych doświadczeniach. A swoją drogą przy tak zaistniałej sytuacji chyba muszę bardzo żałować, że nie jestem trochę młodszy i też, że nie ja jestem pracownikiem portugalskiej sieci handlowej. Oczywiście nie mogę podać jej nazwy. Pozdrawiam i trzymajcie się dziewczyny, nie tylko zakończyny górne. Bardzo wasz doktor G. Kiedyś za młodych pięknych czasów wybrałem się do Anglii. Byłem tam kilka lat za chlebem i na podstawie własnych doświadczeń i przemyśleń napisałem 10 największych kłamstw polskiego emigranta w Londynie. Nie będę numerował, żeby było krócej. Nigdy nie tęsknię za Polską. Anglia uratowała mi życie. Naprawdę podniecają mnie tylko funty. Mój boss to wspaniały facet. Kłamstwo piąte. W mojej pracy czuję się wreszcie spełniony. Londyn to piękne miasto. Polki w ogóle nie są ładne. Na rodaków zawsze mogę liczyć. Kłamstwo dziewiąte. Nie napiję się już wódki z kolegami. I dziesiąte. Jestem szczęśliwym człowiekiem. I na koniec krótka historia. Wszelkie podobieństwo postaci zdarzeń jest zupełnie przypadkowe. Treść jest wyobraźnią literacką autora tekstu, czyli mnie. Pracowity dzień. Dzisiaj wspólnie z mym kochaniem rozpoczęliśmy śniadaniem. Zaraz kąpiel razem była, co przyjemnie się skończyła. Potem spacer romantyczny, znowu wysiłek fizyczny. Dziś cokolwiek na obiadek, zaraz potem wystaw zadek. No to trzeba znów do wody, tu miłości dać dowody. Choćby mała teraz drzemka, już ściągnięta jest sukienka. Także noc, gdy wreszcie przyszła, brakło sił, rzecz oczywista. Dziękuję. My. O, przepraszam. Jeszcze mogę? Wypadło mi coś bardzo ważnego. To są przemyślenia o świadomości utraconego czasu, a wiersz ma tytuł Mucha egzystencjonalna. Ciepłe słońce, drzewo szumi, każdy robi to, co umie. Mucha lata nad ogrodem, piękne kwiaty pachnie miodem. Uchylone okno w domu, szus do środka pokryjomu. Strumień wody, płomień gazu, niebezpiecznie jest od razu. Trzeba wrócić ku wolności, człowiek nie ma nic litości. Ze zmęczenia mucha śpi, piękno bytu jej się śni. Nagle packa gdzieś w użyciu, no i szybko jest po życiu.
mówi, że nie piłem. Butelkę wytrąbiłem, a przedtem dwie butelki. Klecyje. Czuję. Kto mówi, że nie czuję? Łeb szumi i paruje. Świat toczy się jak bąk. Whisky. Kto mówi, że nie whisky? I cóż pijackie pyski, co dzisiaj będziemy pić? Rum! Będziemy pić klankami rum na jeszcze większy wir, na jeszcze większy szum. Rum! Będziemy pić piekielny rum, aż przyjdzie świt i sen, śmiertelny kum. Kłoniak. A może by tak komiak, bijący nosem w skroniach, pachnący szczero złoty. Złoty, i cóż to, że on złoty, gdy kipi krew z tęsknoty, a w ziemi złota dość. Wino. Tym winem rzeki płyną, niech dzieci piją wino, od wina tylko splin. Gin, będziemy pić morderczy gin, niech spali trzewia nam, niech płonie czarci syn. Gin, będziemy pić szklankami gin, znam łotra, dobrze znam, od samych ścin. Jutro znów będzie źle i smutno, i zmierzchem w dal okrutno tęskniące spojrzą oczy. W dali znów zorza się zapali, a wtedy bracie nali pi przez całą noc. Whisky. Kto mówi, że nie whisky? Znam bestię od kołyski, lecz niezły jest i rum. Rum! Niech szumi w głowie wielki rum, a potem ostry gin na jeszcze większy szum. Gin! Będziemy pili z rumem gin, a potem whisky znów i klinem klin. Rum! Będź szumi w głowie wielki rum, a potem ostry gin na jeszcze większy szum. Gin! Będziemy pili z rumem gin, a potem whisky znów i klinem klin.
głos. Dziękujemy bardzo. Wprowadził nas w piękny nastrój. Witam Państwa. Dziękuję bardzo za te oklaski. One mi troszeczkę dodają odwagi. I zaczynamy. Różne spółki dziś podobno są na czasie. Przeto czując do biznesu wzrost ambicji, taki anons zamieściłem dzisiaj w prasie. Wierzę w ludzi, oczekuję propozycji. Chodzą ludzie ulicami, chodzą ludzie po ulicach i tak mówiąc między nami, trudno ludźmi się zachwycać. Byle jacy są i żadni, tak ogólnie niska średnia. Tacy jacyś ani ładni, ani, bo ja wiem, ja jednak wierzę w ludzi. Bez powodu. Tak właściwie wierzę w ludzi. Sam się nieraz sobie dziwię. Sam już nie wiem, skąd to u mnie, gdy na co dzień, mówmy szczerze, człowiek wcale nie brzmi dumnie. A ja wierzę. Jednak wierzę. Wierzę w ludzi, że uroda tkwi w nich jeszcze, że się zbudzi nagłym dreszczem, jednym dreszczem. I tym wszystkim niedowiarkom taki numer ludzie wytną, że odbiją niby ziarnko i zakwitną. Ech, zakwitną. Suną ludzie ulicami, nieprzerwana ludzi rzeka. Lepiej, mówiąc między nami, trzymać od nich się z daleka. Chodzą ludzie pełni złości, bywa, że myśl jakaś wredna nagle w głowach im zagości. Często bywa tak. Ja jednak wierzę w ludzi. Wierzę w ludzi, wierzę mocno. Wierzę w ludzi, że się jutro choćby ockną i choć człowiek brzmi dziś marnie, ciągle wierzę. Wierzę w to, że jak nie dumnie, to przynajmniej przyzwoicie zabrzmieć może. Wierzę w ludzi, choć surowo ich oceniam. Wierzę w ludzi, choć mam smutne doświadczenia. Chociaż wyznać muszę z żalem, że moc do nich mam zastrzeżeń. Już nie wierzę ludziom wcale, ale w ludzi ciągle wierzę. Wierzę w ludzi, choć mi mówią, że nie warto. Wierzę w ludzi, w życiu tą grać pragnę kartą. Wcale was nie myślę łudzić, że wnet wszystko będzie cudnie. Jednak wierzę, wierzę w ludzi, choć ostatnio coraz trudniej. Dziękuję bardzo. Pokaż wolno to, co wolno widzieć.
widzieć tylko mnie. Tańcz mnie po miłości kres. Tańcz mnie po miłości kres. Wszyscy. Jeszcze raz tańcz mnie bardzo delikatnie, długo jak się da. Bądźmy ponad tą miłością, pod nią bądźmy też. Tańcz mnie po miłości kres. Tańcz mnie po miłości kres. Tańcz mnie do tych dzieci, które proszą się na świat. Przez zasłony, które noszą pocałunków świat. Choć są zdarte, lecz w ich cieniu można schronić się. Tańcz mnie po miłości kres. Tańcz mnie po miłości kres. Skrzypce w ogniu drżą, przez paniczny strach, aż znajdę w nim bezpieczny port. Pieść mnie nagą dłonią, albo w rękawiczce pieść. Tańcz mnie po miłości kres. Tańcz mnie po miłości kres. La la, la la, la. Duet Magdalena Kawa, Wojciech Motyka i kto by pomyślał, Beata Oliwa w chórkach. No coś niesamowitego. Brawo! Przed Państwem znowu wiersz Andrzeja Waligórskiego, jego satyra Bastard. Przedstawi ją Państwu Jan Puzięć. Andrzej Waligórski, Bastard. Akurat zeszłego wtorku szał opętał dryptaka Edwarda, bo krzyknął przy podwieczorku: ja muszę mieć bastarda. Wkurzyło to bardzo małżonkę, więc rzekła tonem wyrzutu: dopiero żeś kupił jesionkę, a ja nie mam zimowych butów. Poza tym wyszła mi pasta
i szklanki się pobili. A co to jest ten bastard? Zapytała po chwili. Zaś Dreptak odparł w gniewie, zły, że go na tym zagięli. Tak detalicznie nie wiem, ale to wszyscy mieli. Na przykład słyszałem onegdaj, jak telewizja truła, że pan minister Talleyrand miał bastarda, co zwał się Delacroix. Tutaj małżonka bystra spojrzała na niego ponuro. Gdzież tobie do ministra? Mruknęła. Ty jakiś ciuro. Minister śpi na kawiorze. Zapina się złotą szpilką. I nawet pakarda mieć może. A nie bastarda tylko. Więc Dreptak jakby przysiadł, splunął ze smutkiem pod nogi. Masz rację, powiada. Wisia, taki bastard to dla nas za drogi. Szczególnie, że jestem zarżnięty przez Ors i przez pannę Dryndyk Basię, której muszę bulić alimenty w związku z tym bękartem małym Jasiem. Co stwierdziwszy, buty zasznurował i na wódkę poszedł do sąsiada. Tak to jest przez te różne obce słowa. Człowiek czasem nie wie, co posiada. Mężczyźni, proszę panią, samoluby. Dla męża papsztyl dobry, jak jest gruby. A kobieta kocha dietę, bo ubóstwia mieć sylwetę niby bluszcz. Po cholerę mnie ten tłuszcz. Z natury mam figurę Venus Milo. Plus minus czasem plus 15 kilo. I nie pójdę między ludzi, póki mi się nie odchudzi tu i tam. To co więcej od niej mam. Przez pierwszy miesiąc czuję pani głód, potem nie. Lecz za to w lustrze co dzień nowy cud. To się wie, gdy zaczną topnieć biodra i ramiona. Znów czuję się jak nowo narodzona. Proteiny, białka, skromie, kiedy tego mam na sobie coraz mniej. No to jasne, że mi lżej odchudzać się. To wielki trud, nikczemnie kiszki skręca głód. Lecz na to sposób też dla pani mam. To wszystko tylko kwestia silnej woli. Bez cukru tylko trzeba i bez soli. Gdy herbata niesłodzona i sałata niesolona, to jest grunt. Zaraz traci pani funt. Niech pani w domu nic a nic nie pieprzy. Bo pieprz najgorszy, ocet jest najlepszy. Na śniadanie przepis prosty, pomidorek, 2-3 tosty, płatki róż. I to proszę pani już. Lecz wtedy właśnie jeść się bardzo chce. Otóż nie. Jedna pastylka witaminy D jako ombre. Oliwka, śliwka, gruszka, pół jabłuszka. Cytrynka, descedrynka i pietruszka. Pomidorek czasem dla odmiany. Tościk i marynowany ryc. I to proszę pani nic. Kolacja byle tylko bez kalorii. Bo kaloria jedna śmierć całej historii. Galaretkę sobie zrobię, niech się trzęsie jak w chrobie. No i cóż, i to proszę pani już. Odchudzać się to wielki trud. Nikczemnie kiszki skręca głód. Lecz na to sposób też dla pani mam. Niech pani w domu na wszelki wypadek do łóżka weźmie pudło czekoladek. Bóg
jabłko i rol mopsem, albo pajdę chleba z klopsem, albo dwie, albo trzy, dwie, trzy. I niech pani w nocy żre. Wspaniała Magdalena Kawa. Proszę Państwa, a teraz zmienimy troszeczkę nastrój. Ballada o zimowych romansach Jana Kaczmarka. Zaprezentuje ją nam Piotr Szopa. Ballada o zimowych romansach Jan Kaczmarek. Z zimową dziewczyną wszystko się gorzej układa niż z dziewczyną letnią. Zadymka to znowu odwilż jest na dworze. Zimowe romanse szybciej więdną. Ławeczek w parkach niestety nie ma. O miejsca w hotelach też trudno i ma się ciągle zimowy telemet. Na śniegu zimno, pod śniegiem brudno. I listków nie ma, by sobie z nich wróżyć. Kocha, lubi, szanuje, nie dba. Czas spotkań przez to często się dłuży. Czasem ukradkiem się ziewa. Ptaszków też nie ma, co nastrój lubości śpiewem swym tworzą za darmo. Gawron nas może jedynie rozzłościć swym krzykiem na całe gardło. Ech, ciężko z dziewczyną czule rozmawiać, gdy kwiatków brak do porównań, gdy szalik przeszkadza miłość umiejscawiać, a kożuch kształty wyczuwać. Gdy krzewy, szkielety są marną osłoną przed ścibskim okiem dzieciaków i nic się akurat w przyrodzie nie kocha. Z wyjątkiem być może świstaków. Z zimową dziewczyną trudny jest romans, lecz kiedy przetrwa do czerwca, to chyba nie obejdzie bez ślubnego gdzieś zimą kobierca. Dziękuję. Posłuchajcie mojej piosenki i na litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki ruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz czy złotych sto? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt to aby szło. Już taki jestem, zimny dran i dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny dran. Bo w tym jest rzecz sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań. Moja niania nad kołyską tak śpiewała mi co dzień, że zdobędę w życiu wszystko i usunę wszystkich w cień. No i prawdy była blisko, ale w tym jest właśnie sęk, że chodzę sobie, nic nie robię i w tym jest mój wdzięk. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch stań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań. Kto mi z Państwa tu zazdrości? Mej rodzinki, wujków, cioć. Powiem krótko i najprościej, gwiżdżę na nich do stukroć. Choć mnie brak ich uczuć złości, swoje zdanie o nich mam. Jeśli chcecie, to w komplecie dziś odstąpię wam. Już taki jestem, zimny dren. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny dren. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny dren. Śpiewał dla Państwa gorąco Wojciech Motyka. Brawo. Po raz drugi. Dobry wieczór Państwu. Skoro pierwsza część była radosna, mam nadzieję, że ta nie będzie bolesna. Tym razem fraszki. Seniorzy, babcie dziś wzięło na amory, dziadzio jutro będzie chory. Napięcie pobudziła wszystkie zmysły, gumki od kaleson prysły. A tak,
atakował jej dwa wzgórza. Ona broni od podwórza. Enigma. Zabroniła tam mu wstępu. Musiał odkryć kod dostępu. Fantazja. Zawsze, gdy myję w kuchni stolnicę, śnią mi się potem wielgachne cyce. Modlitwa. Modlitwa moja bardzo żarliwa, żebyś nie była taka kochliwa. Kolej rzeczy. Już jest kolacja, wino, muzyka. Na co on czeka, że jej nie bzyka? Niegrzeczna. Oj, niegrzeczna jest dziewczynka, tu siniaczek, tam malinka. Gimnazjum. Twoją bieliznę schowam do teczki. Tu jest fizyka, a tu majteczki. Nie wszystko. Wszystko ściągnąłem z ciebie w pośpiechu, prócz okularów, więc nie mam grzechu. Prośba. Kochanie, masuj żoneczce nerki. Ja nie mam czasu. Mam seks z kamerki. Reakcja. Westchnęły w niebie aniołów zastępy. Się rozebrała. Zobaczył rozstępy. Złudzenie. Pod spódniczką jakieś blizny. Nie, to przecież brak bielizny. Zdziwienie. A, szczęść Boże! Witaj, chłopie. Co ksiądz robi tu w seks-shopie? Reakcja. Gdy jest blisko fajne ciało, zaraz działa moje działo. Uwaga, kierowcy. W tym zagajniku gdzieś się czają bułgarki lekkich obyczajów. Letnie pokuszenie. Dziadzio siedzi, park i ławka. Koleżanki, wnuczka, Sławka. Jak to latem, mini być musi, zarówno wnuka i dziadka to kusi. Stereotyp. Gdy tylko sobie będziemy wierni, tak jakby róży pozbawić cierni. Mycie pleców. Żona w wannie i plumkanie, a ktoś puka? To ty, kochanie, zamawiane pleców mycie. Obcy facet? Znakomicie. Fraszka prowokacyjna pod tytułem Blondynka. Kusa spódniczka, kusy majteczki, biustonosz, kusy, nie ma haleczki. Wzrok nawet kusi i kuszą usta. Ale co z tego, gdy głowa pusta? Mówiłem, że prowokacyjna. Małżeństwo. Jak skonsumować tak dziwny związek? Ma być przyjemność czy obowiązek? Fatalne zauroczenie. Zauroczył się w wielkości jej atrybutów kobiecości. Super impra. Po imprezie mała afera. Majtki zginęły. Żony, cholera. Po czterdziestce. Oger z niego był, gdy młody. Po czterdziestce przyszły schody. Miłość od pierwszego wejrzenia. To była miłość. Pierwsze wejrzenie, bo wystarczyło w portfel spojrzenie. Wisienka. To jest fraszka o lekkim zabarwieniu erotycznym, a wisienka rośnie na granicy dwóch działek. Wisi wisienka. Rośnie. Jęczy i stęka. Jest już dorosła. Więc wtedy spada. Czyja jest w końcu? Moja czy sąsiada? Deklaracja. Seksu chyba już wystarczy, bo mnie dorwał uwiąd starczy. Pytanie. Ty nigdy nie masz na to ochoty.
jak pozbawiłem cię twojej cnoty? Powód. Czemu zrobiłam sądzie wysoki? Za bardzo w nocy pchał się na boki. Zamieszki. Wywołał w domu małe zamieszki, kupił kolczyki, lecz bez zawieszki. Łatwizna. Przyzwoitość jest jak cnota, tracisz, gdy jest ochota. Problem. Wyłowiła go gdzieś z tłumu mały feler, brak rozumu. Obrót sprawy. Pokochał jej oczy takie niewinne, no to się dostał z deszczu pod rynnę. Zmiana planów. Stosunki w domu bardzo napięte, bo miał całować, a ugryz pięte. Zmiana. Nocą kochał ponad życie, lecz mu przeszło już o świcie. Oręż. Przypominasz mojego męża. Potężne rogi, siła oręża. Porada. Lekarz ci słusznie zwraca uwagę, że od tych chłopów masz ciężką zgagę. Kara. Dopiero teraz poznał jej głębie, gdy mokrą ścierą dostał po gębie. Super para. Sympatyczna taka para. Ona dominant, a on ofiara. Dylemat. To typowa kobieta kocica. Bardziej z niej samiec czy samica. Pies na baby. On wypatrzy każdą dziurę, żeby choć od pasa w górę. Na podrywie. Dobry bajer, gadka, szmatka, nie przeszkadza koloratka. Oferta. Bierz co chcesz, tak powiedziała. Wziął 100 złotych, żałowała. Pożegnanie. Dał jej buzi, żegnał czule. Pozostały nerwobóle. Święty Mikołaj. Jak co roku będą jaja, słychać kroki Mikołaja, w worku dla cię ma dziś węża, przyjdzie, gdy nie będzie męża. Już kończę. Ekologia. Kształty jej pośladków były jak święte, lecz gdy puściła bąka, czuć z nich było mięte. Wielki post. Pani w poście pewnie pości. Zero seksu i miłości. Fart. Ten to w życiu wciąż ma farta. Znowu laska grzechu warta. Tradycja niedzielna. Co niedziela kotlet schabowy i seks we dwójkę, czyli grupowy. I na koniec fraszka pod tytułem Mea culpa. W piekle stwierdzą, że to moja wina, bo za dużo było kobiet, śpiewu i wina. Dziękuję. Witam Państwa ponownie. A teraz tak, coś o Szczyżowie. Klęska. Pewna panna ze Szczyżowa fryzjera za męża chciała. Z wszystkim była już gotowa, ale nagle oniemiała. Jak się właśnie okazało, przyszły mąż to symptom klęski. Przy fryzurze nic nie zrobi, bo to tylko fryzjer męski. Fascynacja. Fascynowały ją bardzo maszyny proste, a zwłaszcza posuwisty ruch. Wszak się teraz nie dziwuje, skąd ma taki wielki brzuch. Wpadka. W miłosnych amorach dobrze sobie radził, chociaż dnia pewnego troszeczkę przesadził. Tą namiętność swoją długo popamięta, bo w pewnej części ciała ugrzęzła mu szczęka.
dobre z pożytecznym. Dawniej na weselach tak fama leciała, że mu sowo młoda z bębnistą sypiała. Miała bęben pewny, więc dobrze się stało. No i małe dziecko grzmotów się nie bało. Może zacznę. Tak, będę teraz bardzo szybko mówił, więc trudny do zrozumienia będę. Drogi bracie, droga siostro, czasem może być za ostro, więc od razu za pokutę wiąże się kolczastym drutem. Każda fraszka niewłaściwie zinterpretowana może zagrozić twojemu życiu lub zdrowiu. No to tak po kolegach damsko-męskie. W zdradzie rozsądny to powie, nie wszystko tkwi w zadzie, raczej w głowie. Przystojny, jam przystojny, tyś jest ładna, jam postawny, tyś powabna i oboje mamy rację, czas zakończyć już narrację, pora zacząć prokreację. Rzut oka w przeszłość. Pozostaje retrospekcja, gdy zawodzi już erekcja. Posak. Teściu bardzo był łaskawy, dał mi ugór do uprawy. Od tej pory ja się cieszę, ciągle chodzę za Lemieszem. Taka noc lutowa, niewierna, i w te okna tylko śnieg i ciągły szum. I taka chandra się kładzie, cholerna, i na głowę, i na serce, i na mózg. Już cały dzień taki był i cały tydzień, i będzie drugi, będzie trzeci taki sam. Już nie mogę, już nie chcę, już nie widzę, co z sobą począć, co ze sobą zrobić mam. Kochać nie warto, lubić nie warto, znaleźć nie warto i zgubić nie warto, przysiąc nie warto, wierzyć nie warto, chodzić nie warto i leżeć nie warto, pieścić nie warto, łowić nie warto, stracić nie warto, zarobić nie warto. Jedno co warto, to upić się warto, siedzieć i płakać i śpiewać to warto. Przypomina się cholerny chłopczyna, no to co, przecież bez niego ani rusz, ani on był jeden, jedyny, i drugiego takiego mieć nie będę już. Przyć głowę rękami obiema, na siebie patrzeć niby tak jak obcy widz. O co chodzi, że był i że go nie ma? Co z tego, a właśnie, że nic? Kochać nie warto, lubić nie warto, znaleźć nie warto i zgubić nie warto, przysiąc nie warto, wierzyć nie warto, chodzić nie warto i leżeć nie warto, pieścić nie warto, łowić nie warto, stracić nie warto, zarobić. No. Jedno co warto, to upić się warto, siedzieć i płakać i śpiewać to warto. Upić się warto, upić się warto, w szynku na rynku wykupić się warto. W dobrej kompanii popić się warto, czystą z kroplami zakropić to warto. Upić się warto, upić się warto, siedzieć i płakać i śpiewać.
śpiewać to warto. Sercem ściśniętym i z duszą rozdartą upić się, upić. Duet grał na puzonie melodię piękną. Naraz mu mało ucho nie pękło. Słucha i patrzy, a tu pod nosem piesek pomagał mu drugim głosem. Meloman. Pewien gitarzysta pannę obejmował. W namiętnym przypływie w stringi ręce schował. Dotknął delikatnie struny od majteczek, zamiast ją pieścić, to gra kochaneczek. Pogrywanie. Ostatnia. No to na możemy pograć. Pewien fan muzyki po zjedzeniu grochu na swej odbytnicy pogrywał po trochu, ale musiał trzymać się wyższych tonacji, aby nie wypuścić prócz dźwięków kolacji. Grał różne symfonie, choć dużo kłopotu sprawiały mistrzowi solówki fagotu. Zaś nie cierpiał grywać trudnych partii tuby, bo brakłoby dechu i portki by zgubił. Dziękuję bardzo. Moi kochani, tutaj nasi wspaniali artyści proszą, żebyście razem z nimi zaśpiewali teraz tę piosenkę na zakończenie dzisiejszego wieczoru. Tuż przed pożegnaniem. A ja będę chodzić i sprawdzać, czy śpiewać. Co taniec, fandango, bolero, bebop, manna, hosanna, różaniec i szaniec, i jazda, i basta, i stop. Bal to najdłuższy, na jaki nas proszą, nie grają na bis, chociaż żal. Zanim więc serca upadłość ogłoszą na bal, marsz na bal. Szalejcie, aorty, ja idę na korty, roboto, ty w rękach się pal. Miasta nieczułe, mijajcie jak porty, bo życie to bal. Bufet jak bufet jest zaopatrzony, zależy czy tuk, czy gdzieś tam. Póki żyjesz i śmiej się do żony i pij zdrowie nam. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest na bale. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas.
jak boa grzechotnik z niebytu wynurza się fal. Wiedzie swą mamę i tatę i żonkę i rusza, wyrusza na bal. Sucha kostucha tam i zwykidajło, wyłączy nam prąd w środku dnia. Pchajmy więc taczki obłędu jak Byron, bo raz mamy bal. Zachodu jest warte.